Hola, soy Eli y soy una gringa que habla en mal español sobre mal tiempo. Hoy es el 29 de julio y esto es lo que pasa en el momento. En el Atlántico tenemos una perturbación tropical que podría ser la futura tormenta tropical Bertha. En el Pacífico Oriental, Hernan está ahora una baja presión remanente. En el Pacífico Central, Genevieve está viva otra vez. En el Pacífico Noroeste tenemos dos tormentas tropicales, Halong y Nakri. En México hay el potencial de lluvias torrenciales en esta zona rojo, el potencial de lluvias intensas por aquí y el potencial de lluvias fuertes a muy fuertes en esta gran zona. En los Estados Unidos es un día un poco tranquilo. Hablamos sobre este tema un poco después, no sé. En Canadá hay tormenta tropical. Vigilancia. Vigilancia por tormenta tropical. Vigilancia por tormentas severas, no por tormenta tropical. Tormentas severas en esta zona. Sí. Pero aquí son tormentas tropicales, sí. En el Pacífico Oriental, Pacífico Noroeste tenemos estas cosas. Along. En Guam tiene aviso por tifón. Y aviso por tifón por aquí. Y aviso por tormenta tropical. Y advertencia o vigilancia por tormenta tropical. Y boletín de resaca alta o algo. Y advertencia potencial de inundaciones repentinas. Sí, sí, en todas partes. En las Filipinas, con esta depresión tropical que tiene el nombre INDE, se esperan lluvias moderadas a fuertes. Sí, con esta depresión tropical. Por aquí, esta cosa es ahora una baja presión remanente y Genevieve está viva otra vez, pero no es una amenaza a la Tierra, creo que. Y hay esta perturbación tropical 93 AL. Sí, esta cosa podría ser la futura tormenta tropical Bertha. Por aquí, los modelos muestran que hay el potencial de un tormenta tropical. Quizás, no sé. En los Estados Unidos, este es el pronóstico de tormentas. Tormentas por aquí. Y este mapa muestra qué pasa en el momento. Tenemos un aviso por tormenta severa por aquí y un aviso por agua peligrosa. Aguas peligrosas, no sé. Para el día de hoy, en general, nada de tornados, nada de vientos, nada de granizos, pero mira esto, hay un aviso por tormentas severas, no es cierto, no sé por qué. Para el día de mañana tenemos una probabilidad de 5% en esta zona de Oklahoma y Texas. Y esto es todo para hoy, sí. ¿O no? No, güey. No sé qué hacer. ¿Qué hago? Sí. Entonces, esto es todo para hoy y hasta mañana.